Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái ókkol? Zeddúrot asó eddúr gom asó buli acá gorí, alhamdulillah. Ze ziyót asó, e mazé asó, Allah aram raikké buli acá gorí, beggúnore hás gorí dilottú dua. Toi bade háilla Busidongor mazé añárar Monnafara mazé kol goijjílam. Te kol goijjílam de eçe asé, kol gorá yó hono eddúr asan no. Onora de hoi faro bout long time loti de asé, añára kol gorí no fari de, eçe kol gorá beci muckil. 50 motto mari bade, entu zodi miss call uggúa diyan hoile 50 motto mari bade, motto golai fare de. Eçe yó 2-3 minit bade haçi zagói, kessú buzá za ar kessú buzá no za, beggúne hoi fare de hotá. Buijjó né? Kol gorá Busidongor mazé eddúr muckil. Te eçe de kessú buzí, kessú no buzí de eçe, ítara beci feresani zahir goijjé de hondilla. Hóirottuçar manúic, Temihálir manúic, Rabadok Pranci asé de, Rabadok Prancir manúic, e farar manúic ín de asé, añára Monnafarar mazé aníyore bóle gola diyé. Zuún niki háli gór ókkol accíl, manúic neeliyore sindi fara ar ke giyé oinno mikká de asé, giyógoi sára loigói. Eçe gór háli accíl, ínor mazé bóle ek góror mazé sair fañs góror dóra aníyore gola diyé, buijjó né? Te gola diyore, iya, añára fara, atarafor mazé, añára farar mazé manúic asé de Rohingya, ín bade oinno, atarafor mazé ar nái manúic. Kiyólla nái de, otoba gór fura di félaiye, fara fura di félaiye, te bade farar mazé gór no tákile, ehón zor bana táibo hoçé, étalla eçe aníyore gola diye manúic ínore, fara, Monnafarar mazé, Monnafarar mazé fara yián fura no de, eta eçe. Étalla zuún niki háli gór accíl, ínor mazé sair fañs góror dóre bóle aníyore gola diyé. Toi accá, te añí hoódde, endilla óile ehón tuáñrar hána fina hondilla? Hoódde hána fina añárattú noóile Fumelittú zaiyóre ana fore bazar, noóile hoódde Tombazar ikkattú zaiyóre ana fore bazar. Toi añí hoódde aldol goijjó né? Hoódde aldol gorí no fare, eçe aldol kile goríbo? Goru nái, thetthár nái. Toi bade ehón aldol hoódde eçe dan sul kessú nái, aldol keéngori goríbo eçe? Eçe aldol goríbolla hoódde mal saman ain tána foribó né, en hoór. Te en hoóre beci ferecani zahir goijjé. Te ferecani zahir goijjé ar yián mazé, yiánottú añáttú beci de asé, mane ki, beci ocánti, beci ocánti óile beci ocánti laiggé. Kiyólla hoilé, toi añára maa boin ókkol endilla de asé zulumor mazé fori giyé hoilé, kessú Rohingya de asé, Fuimali, Sindifara, Monnafara, Ocillafara, Tombazar ikká. Ói miliyóre, becittú miliyóre, beggúne milaiyóre zodi sailé, Busidong hárimma noóile 5-6 házar, 7 házar Rohingya táibo de añár nozorot. Toi ínoreyó zodi ítara hono kessú gorí félai faijjé hoilé, eçe Rohingyar kúcbu no táibo. Arkanor zobinor mazé Rohingyar kúcbu no táibo. Toi beciccá zaira gana guccíre zetará bidecót asé, zaira gana guccíre te Rengun loi aiccé, yar bade de asé Thailand loi aiccé, Malaysia loi aiyér, ehón Arkanor zobinor mazé bosabac goríbolla no sar bóle manúic. Kiyólla no sar de? Maincé etó duga há félaiye Arkanor zobinor mazé Mogottú de militarittú. Beci duga ókkol há félaiye militarittú de Mogottú, étalla. Beci zai zulum gorí félaiye, ínore zulum goríbar ar nái ítarare. Étalla bóli ar Arkanor zobinor mazé bosabac gorónan beci kothin óiyan hoór. Te étalla báiyain ókkol, ítaralla dua goijjó. Manúic zuún niki asé ítaralla, hás gorí añára farar atarafor mazé manúic ar nái de yíanolla, ítara endilla dhoror mazé asé bóle, endilla dhorot. Ossó zodi loinca maijjé, ossó zodi bom maijjé hoilé, íine baár decót ma fuain tákok, baf tákok, bóin tákok, maa tákok, íinoré hóbor dibálla foijjonto manúic no faibo en hoódde. Kiyólla hoilé, yían baade atarafor mazé ar fara nái de tálla. Ar manúic nái de tálla. Buijjó né en hoiyé. Te tálla beci beci ferecani zahir goijjé né. Toi tuáñra beggún ekká dua hér goijjó. Buijjó né? Arkanor zobinor Rohingya zobin foijjonto loi, mura foijjonto loi, gas gusala foijjonto loi, Rohingyalla foijjonto hañder hoódde. Buijjó né? Jim, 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 jim gorer hoódde age de asé, boicá moicá horanor mazé de asé, añárar eçe gúnar mazé, añárar Busidong hárir mazé ekká gúna ana beci. Buijjó né? Gúnar mazé gilé de asé, horainna fuk matito, mani horainna fuk matito de, yad asé, horainna fuk matito de hoçé. Ín de asé, gúnat gilé matito de, horanor mazé, ya mator de hoçé, farat. Kiyólla, manúic nái, sinta, yíanolla, kiyólla sinta de, onora de beggúne hoi fare, kintu noiya gorí hon amottú hon or buzí aijjó buli acá gorí, ekká dua hér goijjó, fañs ottó nomásor mazé, tarár yadgiri laikkó, ar zará gún añí bidecót loi aiccí, añáttu tarár yadgiri laká no foribó endilla no, eçe táki óide híinolla, eçe táki óide híinolla buli ore, segene segene hañiye hañiye de asé, añárattú ítaralla dua gorá foribó, monot gorá foribó. buzái buli acá gorí. Assalamu alaikum.